Алаш жұртының азаттығы баянды мәртебесі асқақ болсын. Олық мерекенін дүркіретіп тойлап жатқан Европада қандастарымызда қазақстандықтарды тәуелсіздік күнімен құттықтап, жүрек жарды тілектерін білдіруде. Тәуелсіздік күнімен құттықтаймын. Еліме зор жетістіктер, жақсылықтар тілеймін. Біздер алыста жүргенмен елімізге тілекші болып жүреміз. Әрқашанда елдің дамуына өте жақсы, өте ризамыз. Өте қуаныштымыз. Тек осылай өркендеп дами берсін. Өте қуаныштымыз. Осы ел басына рахмет. Қазақстанымызда тыныштық қазір. Сосын экономика жағы жақсы өріп, өскендеп жатыр. Қазақстанымызда аспанымыз ашық, бейбітшілік болсын.